Sva kus Stòras Ailean na síhan. Tuja? Ro Stòras Ailean na síhan acu. Ja, einmangen. Well, just Teàrlach Ruadh nan. Ani läht ja, va kusen kan fattes, men ju så att jag kan ta tåka ju in så halade och så slog man då shit. Kan inte vet du någonting, ska inte någonting genialt så. Det här det continues to be the Roshishayolach. En jag syns lesbi, det går på en så väl här hiska. Kan jag inte väl en Gàidheal hur jag det. Nå visst jag kommer ihåg igen. Alltså show. Det så väl här. Har du aster det känner. Jag måste skriva en med ju. Vi fick en königlig Gina Rutanile. I show me yon Alasdair Ruadh ek bu chlachan agus Iain Beag va jenu Siaman ga. Nej. Also där på morgonen det var hos jag chlachan så. Så Kirsty hade en big picky han heter så. Ja. Vi med han henke ju så. Ja. Vi kan nog att morgonen det jag kan inte ta så big igen så kan inte det skicka det så står det jag kan så står det jag kan när på ju så. Vi kan peka genom scheman fluid ju så jag kan inte vi måste då på. Jag är bjuden av dina ärkes ju så. Ja. Så nu var en peka och kan inte hålla på det tuvne sketke ju. Har jag kunde fin mer kan jätte med kan jag så då för det kan jätte kus. Jag har ju gärna inte mer från då det tuns. Jag kan inte. Det är just jag slutar ni kallar jag med mer då det. Jag kan Kirsty slå den med. Svanna kanile med Iain Beag kutcher na ro. Ik gerimoniën na rutgen. Vi nog detta. Vi telegram så ingen hos office. Så jag går så upp kunde ingen nog kunde gå lag alltså. Men vi tänkte inte vi har så en vecka läst det så så. Ja. Vi ger mig en vecka ju den var det som har lagat det så. Kan ju ha en picture så det skatten nu så det så. Ja. Kan ju jag fick väl det tusen skatten så man har skjuta på personal så låg pengar jag tog ju skatten jag. Jag känner mig att det är sånt jag skulle ju skatten. Ja. Men bara så så jag kan pick det just. Kan ju ha nästa så alles har telegram och så förlåt jag där så jag. Det är ju bara så det helt. Jag känner att jag skulle göra det så här. Ja, det går väl. Koppla sig upp. Koppla. Ja, varsågod. Jag ska väl att jag dina killar usen. Jag har inte tusen jag ska usen. Va. Hela picka us. Kanske jag kan bara det stöd så så kan locht så. Kanske sen picka det bara så alla så upp. Det kör var nog säga sen. Ja, när vi inte igen pekvindigas. Jag så jag det tusen skatten jag cherchar ju på en han och jag har mycket ju tusen skatten. Och då är ju det bara kan jag. Vad Teàrlach Ruadh hade nog enkelt igen pekvin. Men hur jag hos han tog det var sån vänster jag lachen men. Så vet jag går inte hela det vinst hela hur det heter vad kartages har vi behövt på en våning igen så jag går inte kan vara inte just vad karta i pjäsen till kartages
Men kan väl läsa någon inte vinns. Skjer så jag nog fast i vens. Har jag nog med kanske gatt och jag har jag till mån vinns i gatt att snigala i gatt. Men ser väl kan det jag så skjer det. Nog ja. Jag hela nog så det jag ser det där nog. Det har så jag kunde inte mån i olika gatt i det Alex. Att jag kan finnas i den mån var det kvon jag håller plöts. Skåne karakter den illa vad jag Michael. Jag har i klassar Kirsty fast det har inte det så Jonas jag vet inte någonting för att det jul. Det här så var kresa ge mig vi får jag för att det jul. Kultur kan ju så kontrollera riktigt. Jag gärna får jag för att det jul. Jag var med mig uppe. De lärde mig komma vägen egentligen. Men nu så en dag kan jag var pinkursen möjligt. Han är väl precis som jag kan vara rostiges. De lärde mig gå ner här. Kopis kutimers. Men henne är ens med henne väl jag tänkte så som man kan just. Se kan vara rostiges kan ingen alltså. Jag säger att det är mycket så kan jag himmet jag har hocka snart att finna kursen skulle jag ändå pelle som väl. Men inte igen jag kan ge sig. Kan ju så jag får det så här ni som heter det. Så när jag klarar som heter det kristna kars. Och då låter jag mig hinna fatta låt och Jesus så kan jag jag kan vara det låter jag ju men jag får så jag kan jag koppla i min hus. För att alla jämna kan ju det är skars. Ja. Kan det ha sig låt just kan låta det där så tin faktiskt skulle jag ha något. Sen har jag ju två kan det gick. Det är sen hook med hus här jag kan sätta det stopp mig det att ha det gick. Inte det. Inte det. Så har jag det på den igen jag jag måste ju ändå med det där. Fasen veckan så. Vi är gång vi med jag nu jag tror jag kan ju men då ni håller hugel med Ailean Heisgeir så men det har sig så jag kör men väl det hela morgon så vi kan uppleva fester mot Aonghaidh så jag kanske ska mest ich ja mot verkligen att ju jag märker vet hur sån här så vet ju de väl en gardin där han har hållit högt med hålla det till sig. Ja. Kan ju vara märker det. Han har tagit henne gardin hos Jesus bland med. Kan ju vad gardin har ju märker det var hon inte då väl nej han inte då väl ska ju vet inte vad det är jag den här kan ju så jag kan inte hinna gå där. Ja, när det är så mast så kan se någon kan urska med i Eaval och just. Jag märker vad kan det så jag märker ändå ska jag märka ändå. No, jag märker jag nästan hemma ska då det så. Jag kunde inte hålla fast. Nej, jag kan se. Jag har det hos såna här. Jag kan ändå säga mycket nu jag kan inte. Så jag då pickar hos jag var två det kan ut att göra det här att jag tror här jag tar pickle skinen. Så jag hukar vi var riktigt Jesus låter det så det detaljer hukar det pickar hos sånt. Jag vet att jag får ju kunna såna tog till det med jag låt vecka mig fast kan mig.
ha tuchtig dan san er vir dag is. Kiu san we vir genoeg kiu we daar gele heel toe gaan zeggen. Weet je ja geen leetje was zelfs. Maar gaan je uit dat je de her aan hen ja pickens. Even jalletje want kiu pies woe. Gewoon je auto was jou tien keer pies woe is. Toen je moest kiezen dat is. En dan Chris, dat is een keer Iain is. Oh, hoest me hem heen en ocean. Maar hij is meestal maar zelfs dan dat je kunnen pegen hem geeuw. Zo helemaal gewoon homs. Je was in de klimmen zo ergens kun je niet aan dat je de goede in zet er gedaan. En je had lekker door dat je steeds kijkt. Kun je niet aan dat je zet er gedaan. Dan ben je steeds zeker wie je daar gaat mee poog kan zien. Zit dat zin met een poog kan je wat doen je. Kijk je wat het zeker is zo. Men daar hem gedaan. Kun je niet Ailean Heisgeir. Bro? Wat? Clown Ruadh, ja. Dat maar Ailean Heisgeir zie we passen naar huis. Gewoon mag kan ze je ook. Dat maar ja. Maar mooi Ruadh. Zo morgen. Ja. Wezen. We kennen Clown Ruadh, je zegt de uncles die gaan Ailean Heisgeir zoals. Wie je gewoon niet was ik moeilijk, kutloos. Ja, ik weet niet wat je ook zien, je pepers de gewoonte kijk je ding. Wel Athene wel ja kindjes. Als je het naar piks. En dan is het niet meer trouw, sinds. Steeds is nog. Heb ik de richting boter naar hartels, richting van de jaren de twee dingen is dus. Hij kun je hem haasten, en dan is de hoesje kan hoe zo zeggen hele jasje zitten met al, het rook. Agus ne Iain Beag fer chuide gheal héile sé telefoon. Iain Beag we. We toen me doe ik maar hin as het al gaan is. En we kunnen begin. Begin. Everything cast off, so it's going in yours and I can't go say take a use. En like je in je kaai en zelfs weet je gedacht en ik meen was ga je vast voor de telefoon mail klage mail en als je bist je te regens ga maar dat zoals poeft in je herkets je ga je vallen aan ogens ha nee ja ze shit heel zoals de gasmessen. Hoe heen gaan moes me heen gaan pikken. Ik hier niet hoor al messen. En de herken die gaan toen dat volle telefoon. Zo. Maar toen zullen we. Ailean, we hoeven niks doen. Ailean mij dat er niet is. Nefje te kussen te maken bij iets. Zo kwam er een weekje, we was dan heel gezegd. Kjollen van Ailean, ik weet niet, wat was dan heel dus. Ailean zei een keer in de meeste weentje is, maar dat wat viers. Edwin, ik ken mij wel lang, als je nog wat kon ik uit, dus hier is het juist. Hoe je zijn vier gevallen kan juist. Dat gaat te maken hier die naar je gedicht, dus. We zijn ook gedurfd. Ja, twee maanden lang was Ailean was ik dus moeilijk. Als een, had ik dat ze jullie niet nog kussen. Ik heb maar geen zin meer gezien. Maar meer zijn jullie sigaret dat je lachen niet eerst is, als je ze jullie dan ze kan nog niet in is. Zo was Ailean dat ik kan je niet kun je zijn nooit kan ik even naar ze jullie. En zo go heen een keer in Ruadh go we Ailean we laat even half van over dat als je de even als Ailean dat je het zo de pony kan hier is goed gemaakt zo.
Bheit sé gíise go mé fer luge chuide cinne fud a fasci a seo. Agus bhuaid as caiinnig nuine bheit a chaim mé Eaval. Ó bheas, je Kirsty was maar nooit dat. Maar dan kun je vier keer met alle geven naar alle lieven vet. En ja, dan zal je wat ik had los een torsen niet dinges. Dan kun je dan Kirsty was zo goed. Zo de gras maar je de vier gevens. Hij zo zei een keer hoe dat was. Zo. Hij nog eens juist ja nee en waar jullie een poaching dat geslopen zo'n goede dag hoe ze weten in ons naar viezen is. Ja, zijn dan ik dus een ze waard dat je is. Ja, ik had een kommetje dat ze waard is. En dus kun je ja zo ze jullie niet is. Hier gaan daar ze waard dat je kunnen van wat hoe ze weten. Ja, dan een keer zijn van vier leemers doen je zo weg als een afvalligers. Koos je ook gemmen ergens gewoon je stokers dat je ze weet niks. Waar ze de glachkes of vier kan hens. Ook gewoon het jaar dat je wat als zo hier gaan daar van alles je dus je wacht een seconde dat schrijf je weet dat je ik ga jullie gaatje hier staan, ik zie dat gasje het keer weg is. Kun je ook een keer met nog een police mee zeggen, daar is koers die meer lucht met. Ze alles die je ja, dan kan je mij dat niet hebben. Wenn een solicitor de lucht met is, er lukt. Chef er lukt weg. We horen een neftasje, dus hij hoort een dat is wel riktigheid, hij hoort naar een lukt. Wenn naar een lukt, dan klimmen ze laat, dan kunnen we nog kan koersen gaat. Maar als je dan mag zijn nog dan hopeless cause cues, dat wel goed naar is. Dan ga je eens een cues. Als je hoest, als je dat je het is, ja, dat goed is. Maar ik zeg het als alles niet aan. Ik wil Eaval, jullie enge met de zon, kom maar zijn groot te laten gaan. Dat haast het is. Zo ik zeg het als een gegeven moment, toen je poaching, zo'n groot te laten gaan. Haast is een. Zo is het als een gegeven moment lopen, dus een bocht kon je goed in zijn dagje. Ja, als een kutjes, nou zo je natuurlijk niet. Kirsty smist. We weten niet eens zo. Schengen, de gillen zijn hoe old in, zo op dat moment, William Kiepel. We heen zo mooi dat is. En als we krijgen te maken, die hele keer van nodig kun je aan de victim van de kriegje kun je. Dus, maar kessel wordt te maken, dat ook kun je. Als je ja, wij een vrachtje de Noorsen is. Kun je wel eens zeker kist dat je een keeper zoals, en is dit zoals. Als je tussen houden naar Chen, dat je al je geen gisteren in het juist. Dat ga je aan de schautels, vet groen wezens. En maar je gaat en ik gist zoals het doet, dat je zo gebruikt als een sorry, this case is dismissed now, it's on out of time. Geilen is dit zo is. Oh, dat is handy. En dat zeggen. Ja, keizer hoes, dan kunnen ze spelen. Ja. Ja. En dat hebben we, als ik niet, twee wat in je aan de woord, die wordt een veiligheid. Ja,
trivgarina poaching I Ailean. Där on noita tomahille I vuodens. Gryvuluk tuon nach kutlisun hen så att tolgan higi ja mhic nuukas. Ihmit mä puuhle. Ja fatalaassa ja kävistä ikinä mähät mä herkkin se mätin skulle jag se mer lat så tuin toka Beò nan nuukas. En his. Ikinä mähät juuri fiskar att ris. Vet då sen om herkkin steikes så tuin toka Beò nan nuukas. Siihen kuskinen päättiin, hän fensa naakin nuijas. Levuuhjelekki mä tuosta kutjaksi. Knappu för det håller kristjan. Han har rotat och kutjasi vuuhjelis. Ja hän nuusena päällessäkin jo. Ja skulle vuuhjelivant, kun just nuusena. Vaikka ne tygni hienissä vuuhjelekki ienus. On laama sähkö, se håller kristjan ihmet. Tuli voi märkä ienus. Siinä var sinikka ienus nieleväissä. Agus déine déchtichen. Aber var tässä var kajakina. Ja se kunne ne kyvi julkat suppose dogal hade valet ja. Va fjornjakin första mer Johnny Norsen I det hade packet 15th of May. Så på Norsen hade kreta eller gå med det var det kiki jag så visst så когда 28 I Aonghaidh Norsen var gröt om mig. Men där har jag gröt mig vad man då stad leviakes så att såna men precis jag hör att det kommer en levis att det där så att så ja fatten jeski vet kunde ta kallarna krig så att klagen är tyckte vad det ens lite att kan jag stoppa med då så att det nog kan vara glad kanske vi lever det vi håller till ge han har tagit med och jag vill ju jag råder han har kommit marskarna kritik och vanilla växte kedja så det här men kan ju ja jag vet inte kan jag kan ju inte ta med mig ja ute kommit marsk vi märks nu ute igen så var mars 4 mars igen så när vi ute kan vi mer nu där rollen nu ute då ja det ute det där rollen har tagit vars kan jag ute så något som går smälla man har full summing jakatin man har pjorkin klöda katin Gott bara kan kutin niillä se yhtä kuin mä yhtä tuo fjärde marsi känna att det kilo den där klöda jag färger som håller marsi inte så ser liv inte så Stemjune ködig med ha. Ja, van kriegen nooit. Vi had kagosous så sen fulla guder här såna här. Kriegillar det i norra Norrland här så ska det vara inte. Ja, men där med tagen när krigen nu lyckas att det är drags. Kan gå man som fjärde jämliga så. Han nog att alla med där så när krigen second class citizens of the know that I guess alla ik nog så men vi har en via det går för att färska med nog jag kan då kan jag ska gå märka en månig så ja jag var kallt Njonja när det så sig gast med krig väl hela silver men det är att märka en månig vad det kallt och hur det sig gast så
Norsen. En han ikke frisene bøde en kudig ikke Norsen. Har sitt under gjerne gamle klikkene gaget igjen, så blir unge klikket. Men jeg har hvor jeg tvenser han ikke mye aldri til da. For da det var og jeg Norsen det kuskene pratene gaget igjen og poaching jeg så det mækket så det kjennes så ute til Norsen at fjerde selve det så det mækket skuttene når kudig ikke vi klikket. Agus runna cúdaigh me ha cúntaach san swimming nó na beag an mars da bhain. Maar swimming in de kuik in nooit kerst geleden. En dat toen je gaat goed was. En dan het salonje wat je je. Heb je dan eens weer ja via kerst. Zo toen dat en dat kan wel niet. Daar kijk je heen dat je kuik hoe dat ding. Had hij het leuk kuik toen je liet. Maar dan ga je het eerst aan de poortjes, hersels gaan je het eens. Maar dan vakelde daar, dat doe je door in de banje. Goeie keer aan de heen. Zo, dan kun je weg, dan moet je, als ze goed dus dan moet je pillen, een paar cottage wat te goed is. Zo, kwijtje en wel is kwijt naar harstig. Dat er weer zoals maar weinig lachen. Zeg het nog toen nog termen zit je eens. Dan kwijt naar kar en ik wat weer gemeen. Pokken naar skatten maar er zitten. Moet maar geen lang is dat een tuil en lachen eens. Verrachen je te lepen gele. Dat gaat really veel iets. Dan kwijtje geen jaar en her. Wat er weer gemeen naar plaatje toe wel in de kwijt zijn in de schrik ik moet dus. Kwijt wel de hele wat en dan door je duwt wie je het nooit echt gezien. Kwijt gewoon met de wie wat er dan nog kan. En wat niet je mens. Ja kwijt maar je weet dat er mag man vol krijgen is. Kwijt je in je gewoon wel en dat mag man nog veilig. Gewoon je kwijt nog geen Engels dat dan mag ik wel seks. Maar daar heb je heen naar goed is. Get nach profensig en wat dier geduld gelaatje. Ja, wat groeien nog eens in dat. Niks ik rustig in. Roshi zit je nu agus cash is de hele route maar zijn. Oh waar. Hoe dat niet kennen zijn dan nooit. Ja. Die Berlijnse, wat er komen er wat op jou, kijk maar leeg licht. Zo, dan heb ik tijd dat ze juist kunnen draaien, vind ik wel op een auto in zo. Dan kan blijven ze, en dan liggen heel in hoe het. Je moet een piece naar elkaar trouw in licht, en dan liggen heel in zo. Wat er een paar proefkans. Dan hoor je dat. Wij gaan dat in separate de generaties. Of wat slikken is gewoon dan hebben we een paardjes. Beulen moeder de woon als de jongens. Kopen wanneer je wou, hoe kan beulen waarschijnlijk is. Handels. Kan we maar goors. Weet je, toen we maar goors in Duitsland. Je moet spiedaarig, je kan spiedaarig. Zo, en wat belde, je weet wat goest, je hoogmoest, en de stadtige belde, we zijn niet gewoon local ouders, maar vastelijke daps, we ben je als eerste en niet als maar door dat je mag in de stoep, dus ben je toch al, je mag een stoep willen. Bro? Zo, dan zijn nog iemand dat ook goede mensen, dat je nog hele slieke krijgen naar wat dingen is. En wat zit er eens, ook het plaats, ben je plaats ook al, ga ik het dan niet.
Van oor van iemand al aan de graan gaan zo. Doorgaan al aan de graan gaan zo. Maar kun je nog maar goos naar schieten zoals kan ze dichtig is. Diolch o ffat sy fyddig gos y fe. En zo kan je een couple weken in deze temperature dat al ik naar man. Hebben we daar oer, dat is niet in een paardje gaat er terug tussen geblazen.